korupsyon han aton gobyerno. Man ngani, kon ha budget, kon ha general appropriations han Kongreso kada tuig, an budget, mga kasangkayan, han panlawas, in haros diri mo ngani aabaton kon ini inikukumpara ha serbisyo militar, kon ini inikukumpara ha pagbabayad utang han gobyerno nga nautang naton panggawas ngan pangsulod. Mga kasangkayan, aanhi kita na yana tungod han usa nga tumong pangkaurusa ha panlawas. Pero dako nga makaribadima nga kamatuoran nga bisan an aton konstitusyon, kon nagsiring ha mismo nga Section 15, Article 1, an aton konstitusyon in nagpapanaad nga obligasyon han Estado in maghatag sapat nga sadang nga atensyon ha sektor han panlawas. Ini in usa han aton nahibibilin nga sektor, mga kasangkayan. Pira na ba an mahahatag han 25 pesos kada tuig nga ginbabudget han gobyerno ha 88 nga Botika ng Bayan ha bug-os nga Pilipinas? Kon pira ka milyon nga Pilipino an nanginginahanglan hin bulig hini? Dinhi mismo ha Sinirangan Visayas, mga kasangkayan. Maaram ba kamo kon pipira it ihap hit mga malnourished nga mga pamilya? Dinhi ha Sinirangan Visayas, mga kasangkayan, 22% it populasyon hit Sinirangan Visayas in aada ha sinisiring nga below malnourished, below nutrition, normal nutrition level. An mismo nga datos han Departamento han Panlawas, mga kasangkayan, o an sinisiring naton nga Department of Health. Usa ito nga makarimadima nga kamatuoran. Diin nakabasag mismo an aton pagtrabaho. Ikaw ba, sangkay, makakasulod ka ba ha eskwela kon manipo man im ulo? An pagkadto nimo han botika, diri mo kaya maakos an papliton? An akon tatay, diri pa la maiha, nasakit hin usa nga rare o diri ginkikilala nga sakit, an Guillain-Barré syndrome. Kon waray kami pondo, diin kami madaop? Nagkadto kami han mga politiko, nagkadto kami han pira nga mga charity institutions, pero halos Time is up. Thank you very much. From the College of Law. Now to the College of Medicine. An pakiana, ha pagkaestudyante, ano nga paagi nga ikaw makabulig para magkaurusa kita hin paghatag hin serbisyo para ha kaupayan hin panlawas hit kadam-an? Gin-otro ko, ha pagkaestudyante, ano nga paagi nga ikaw makabulig para magkaurusa kita hin paghatag hin serbisyo para ha kaupayan hit panlawas hit kadam-an? Thank you. That was really a lot of courage for me. You know what? This stage is overwhelming. It makes me feel so small. College of Medtech, what is your profession? Okay, thank you. Han bata pa ako, kon diri ako nagsasayop, ako 12 anyos, han tuig 1998, ako nagkaada hin higayon nga igkahimangraw hin usa nga parapangisda. Char. Tungod siguro han akon pagkabata, han akon kaigwalado, o siring pa hiton mga Amerikano, curiosity, ako nagpakiana ha iya kon kay ano hiya nangingisda. Ngan hiya nagbaton ha akon, tungod kay may-ada isda. Sugad man gihapon nga rason kon kay ano aanhi kita yana. Kay ano man? Sugad man nga rason kon kay ano may-ada nurse, medtech, physical therapist, ngan may-ada doktor, ngan may-ada estudyante ha pagkadoktor, kay may-ada nagkakasakit. Talahuron nga miyembro han hurado, mga kasangkayan, mga bisita nga aanhi yana, maupay nga gab-i ha aton ngatanan. Diri naton kinahanglan hin hilarom nga panhunahuna. Diri naton kinahanglan hin hataas nga edukasyon. Diri naton kinahanglan para intindihon kon kay ano kita angay magkaurusa. Di ba? Kay simple, kay ano kita angay magkaurusa. Bisan iton bata nga 7 anyos, maintindihan iton kon kay ano hiya angay makig-urusa. Pero iton pakiana, hin-o ba iton angay magkaurusa? Hin-o ba it may-ada responsibilidad hini nga pagkaurusa? An doktor la ba? An medtech la ba? An physical technology la ba? Physical therapist ngan medical technologist la ba? Diri, mga kasangkayan, bisan an estudyante, bisan ako, bisan ikaw, ngatanan may-ada responsibilidad. Ngatanan, siring pa hiton English, those who are vulnerable to be sick. Ngatanan nga nasasakit angay makig-urusa, labi na ako nga estudyante. Han bata pa ako, gusto ko maging sundalo. Pero pagdako ko, nga nagkaada akon tama nga panhunahuna, akon napamalandungan nga iton aton nasod, mas nanginginahanglan hiton doktor kaysa hiton sundalo. Amo ani. Time is up! Thank you very much from the College of Medicine. Now, for the College of Nursing, an pakiana. An krisis han ekonomiya nakakaapekto ba ha panlawas han tawo? Kay ano oo, kay ano diri? Utrohon ko. An krisis han ekonomiya nakakaapekto ba han panlawas han tawo? Kay ano oo, kay ano diri? Bagat ira ginwaray. Your timer starts now. Ha aton mga hurado, ngadto han magkadurudilain nga mga parapanudlo ug mga estudyante ha magkadurudilain nga kurikulum dinhi han aton eskwelahan, RTRMF, ug ngadto han aton mga inuungara ug inamahal nga mga parapanudlo ug mga CI ha College of Nursing, usa nga masirong kay waray bulan ug bituon, ug matin-og ug mahinlan nga gab-i ha imo ngatanan. Para hito nga pakiana, oo sala it baton. Oo, kay kon it piso napiperde hit dolyar, ano it natatabo? Nangingigbaw it langis. Ano it natatabo kasunod? Nangingigbaw it papliton. Kasunod, ano it mapapalit hit mga tawo nga gutiay it sweldo, hit mga tawo nga pobre? Kay kon pobre na hira, waray na napapalit hit ira sweldo nga 25 pesos, 50 pesos, 100 ngadto nga 120. Ano it mapapalit hito? Bugas ngan bulad. Ito nga bulad, nakahatag ba nutrisyon ha aton lawas? Diri. Kulang na kulang iton nutrisyon. Para ha usa ka adlaw, kinahanglan naton hin carbohydrate, hin protina, ngan hin bitamina ug mga mineral para kita magkamay-ada hin maupay nga panlawas. Mga kasangkayan, ihinumdom naton nga it aton pangkinabuhi yana duro gud hin kakuri kay tungod hin waray tim-os ug waray hin kaupayan nga pamalakad para hit aton gobyerno. Mga kasangkayan, asya gud la iton hiya. Matimara ko la kapitanya ha iyo ngatanan, kay baga, mabati nga akon mga alingawngaw, mga kaayaman. Kay siring pa man, mga kasangkayan, gab-i na, pangaturog na kita, usa utro nga mga upay nga gab-i ha iyo. Thank you from the College of Nursing. Thank you to all the participants. We would just like to remind our judges that from the English version and the Waray version of this extemporaneous speaking, no participant can contest from the contestant number 1.